King lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi ne man sa ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi murin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. O, amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Ngeni pung aldo iti, pagmasusyan taya ing kapiestan ning tagumpe ning banal a Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, aduan ta king Ginu ing pakalulu na karing kekatang kasalanan. Ginung Jesus, inyang mitas ka king krus, ing kamatayan mu pigdala na keng kapatawaran at bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, inyang mitas ka king krus, biklat mung malualas ding gamat mu karing sablang tau, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, inyang mitas ka king krus, ding pibandian ning grasya at lugud, minagus lang ibat king metandus mung pusu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Patawaran mu ring sabla ming kasalanan, O Ginu, at bustan mung pusanan mi la ring krus mi king bie at tukyan da ka kekaban ning dalan. Tairan mu kami painturu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Santo, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Manalangin tamu. Pakipangadi tala ring kapatad tamung magpasalamat kaniting misa, ding pamilyang Diaz, Diaz family, Garcia family, Medi Garcia, or the family of the late Benedicto at Francisca Garcia, at antimurin ding tinanggap regalu ning bie, regalu ning kebaitan, supposed to be pu bukas ay napun ngeni e, oneng akalingwan de. Ing birthday na pung Mark Carl Louis Amboy. At pakipangadi tala naman ding meyangu bie Benedicto, Francisca, Bernardo, Vicente, Eladio, Alejandra, Teodoro, Domingo, Reynaldo, Peregrino, Elvira, Vitaliano, Jovita, Ramon, Luis, at ding sablang kaladua king purgatoryo. O Ginung Dios ning katapatan, parati keng makakiling gumulut king pamanalig mi keka at pamarasalanan da ka king dewakan keti king yatu. Ginung Dios, ipakit mu kekami ing mangabus nang ulaga ning kasakitan. Ibie mu kekami ing pamisip nang Jesucristo, ba keng lubus makasadiang maging ganap a Kristiano. Kabilugan makatagulaling keka at karing kapara ming tau, lipat naman ning kasakitan. Dinan mu keng tetagan tuki kekaban ning dalan ning Anak mung i Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Kabang dalan ding palipi ning Israel detang anu ning pamangainipan, bubulung la laban king Dios at kang Moises. Bakit linwal mu keng ibat karin Ehiptu, ban mangamate keti king disyertu, a nung nu alang apangan ni ainum? Sinawa na kami kaniting pamangan a alang lasa. Anting parusa, ing Ginu pebabal yang mangabagsi kaubingan, busal da ring balayan, at menuknangan karing tau, inya dakal la ring mengamate karela. Kanita ring tau linapit la kang Moises at ngara, "Mikakasala kami king Ginu at keka. Manalangin ka king Ginu, ban ilako no reting ubingan kekami." Inya, menalangin ya i Moises para king balayan, at ing Ginu ngana kang Moises, "Gawa kang metung a mabagsik a ubingan, at ibili me king metung a andang. At nung ing ninumang matuktuk a lumawe kaniti, kumayap ya." I Moises ginawa ya ping metung a ubingan a tangsu, at binili ne king metung a andang. At ninumang metuktuk ubingan a linawe king tangsung ubingan, kinayap ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makiramdam ka, o balen ku, king kakung tuturu, itingid mu ing kekang panandam karing amanung kakung sabian. Ing asbu ku magsalita ya king kapamilatan ning talimhaga, at ibulalag ku lang lihim a aral a milihim king milabas a panaun. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Inyang atin neng pemate karela ding aliwa, kanita linapit la keya, memagbalik la lub at taimtim sinisi la, aganaka ra king ing Dios ya ing Talapamingwa, king ing Dios ya ing kakatas-katasan, ya ing Talapagligtas da. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Dapot ing amanung gingkas da pawang kalaraman, pamagkunwari ing atyu karela, uling ding pusu ra e la tapat keya, e la mu rin tinupad king kasunduan da keya. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makanyan man ing Dios a mapaglunus, patawaran na la at keya lang kinabus. Maralas nang pipigilan ing keyang mua at ing mikakalukung kasbu na. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Filipos. I Kristo Jesus, bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na inang kaminan ing pangamate king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan, at kinua ne ing aske ning metung a alipan. Mekiwangis ya karing tau, at king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla. At meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaygit neng e mu nanu at dininan neng lagyu a a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklod ding sabla. Ding karing banua, ding keti yatu at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. Wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, Ala pang miyukyat king banua, subali mu king ing Anak ning Tau atini pang ibat banua. At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king desierto, makanyan ya namang sukat itas ing Anak ning Tau, ban ing ninumang maniwala keya mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu naman. Pagmasdan ye pu ing krus. Ing kekatamu pung krus king side na pu ning kekatang altar. Nanung lulub king isip at pusu yu potang lalawen ye ing krus? Itamung Katoliko, ing krus e ya mu kabud dutung ing lalawen tamu. Buri tamu atin yang corpus o atyu ya ikarin i Jesus a makapaku king krus. Nanu ing panamdaman mu? Nanu ing maging conclusion mu potang akakit me ing krus a yan? Makadepende ya kanu ing king karanasan mu, king kekang conclusion, potang manakit kang krus, potang akakit me ing krus nang Jesus. Tandanan tamu pu, ing krus a yan, ing pangapaku nang Jesus king krus, ya pin ing simbolu na ning kekatang kapaniwalan na miligtas tamu. Ne? Miligtas tamu. We were saved through the death of Jesus on the cross. Tinanggap natin ang pagpapatawad, ang pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aalay ng buhay ni Jesus sa krus. O ita pu ing talagang kabaldugan na. Pero kadalasan makadepende ya king krus o king karanasan mu ing kabaldugan na ning krus keka. Nya, halimbawa, ngening kasalukuyan a pandemic, siguru andat akit me ing krus, nga mu, Lord, hanggang kapilan kung mamusan krus king bie ngeni? Hanggang kapilan ing pamagdusang daranasan mi? Kasi balu taya pin migdusa ya i Jesus kapamilatan ning krus. Anggang kapilan mi aranasan ini? Potang menaliwa ne ing karanasan, potang migtagumpe na ka kaybat na ning kasakitan, asabi mu, "Lord, mebiasa ku king karanasan ku ngeni. Ikua kung apagtagumpen ing e gana-gana, agyang balamu mekaranas kung dakal a kasakitan, agyang mekaranas kung mangabayat a krus king bie." Aku pin king ebanghelyu tamu, nganang sinabing Jesus, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. At yapin pin ini, yapin ing sukdulan ning kayang lugud, sukdulan ning kayang pamamie sarili para kekatamu. Anya king aldo iti, ing simbahan, gaganakan na ing tagumpe nang Jesus king krus. Nya pin sa ausan taya pung triumph of the cross or exaltation of the cross. Ing talagang istorya, anyang i Reina Helena, year 400 yata, e ku ne atandanan. Basta't year 400 or 4th century, mga 300 or 400. Anyang i Reina Elena, pung Santa Cruzan tamu pu neng Mayo, inyang i Reina Elena, pikapilitan neng panintunan itang krus a pipakuan kang Jesus. That was year 300 to 400, ing ima nang Constantine the Great. Ngeni, atin lang balung, abalung metung a tau king Israel na ing lagyu na Juda o Huda. Yang makibalu nung nukarin de kitkut, ne, o nung nukarin de binili itang krus nang Jesus. At sinabi na pin, kitkut de ketang pitalakaran dang templu nang Venus. I Venus, telakad nang Emperor Hadrian before Queen Elena, bayu menungkulan i Reina Helena, ketang templu nang Venus, o ita, karin de kilkul. Ating problema. Ikit da la pin deng krus. Ikit deng krus. Ing problema, uling atin yang kasabeng mikutkut o mipaku i Jesus karin king krus, di ba, atlu la ring mipaku. I Jesus ing kilibutad, ampo pa retang aduang mapanaku. Atlu lang krus deng ikit da a makakutkut karin. Problem, sanu karening atlu ing krus nang Jesus? According to legend, anyang isipan deng makanyan, makananu deng abalu, sanu karetang atlu ing krus a pipakuan nang Jesus, ing gewa ra pu, ating mipatiempu, ating lang lilibing a metung a tau. Itang lilibing da, ing gewa ra, at timpak de ing bangke king tunggal-tunggal karetang krus, timpak de ing bangke karening krus. At ita ping metung kareta, anyang binili re ing bangke na ning mete, mibangun ya. Sinubli yang mebie. So, ita pu ing istorya na. Anya, inaus deng the triumph of the cross. Uli ping ikit de at kapamilatan na pin itang krus a ita, sinubli yang mebie ing lilibing dang mete. So, yan pu siguru ing pwede tamu pung pibulayan. Kapamilatan na ning krus, pwede tamu pung subling mie. Mie tamu, kayabe na ning Dios. Kapamilatan na ning taus-pusu, mipnung lugud a pamamusan karing krus ta king bie, magtagumpe tamu king kekatang kapagnasan king bie. Nya, ulitan ke pu, sana, e taya pu iwasan ing krus. E taya pu tatakasan ing kasakitan. Uling kapamilatan ning krus, karin mu akit ing tagumpe. Amen. Panalangin ning balen. Manalangin tamu king Ginung Jesus para karing kailangan mamusan karing karelang krus kagulutan na, ban ating kamalayan at kusang lub dang gampanan iti. Ngatang manalangin, Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ay, Ginu. Para king Santa Iglesiang mipaku king krus, karin dakal a bansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, sira lub at mapagal, ngatamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, maliligalig at sugatan a katawan, mapait a lub, o asusugpu ning lungkut, ngatamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing masakit, ala nang pag-asang kumayap pa. Para karing daralan kasakitan, karing mangakabang bengi at mapias a aldo. Para karing masakit at makalayu karing karelang pamilya, ngatamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing mebating karela ing sablang bage, para karing grupung miyugse ibat karing bansa karinan da, ding mitabi karing tuknangan da, sikwil ding sabla, para karing asugpu ning lungkut, ngatamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing tatakut king lapit ning kamatayan, para karing mabayat a sakit at e makibalu king karelang kabilian, para king anak na, karing anak atyu king bingit ning kamatayan at kailangan gumulut king karelang paintirungulan, ngatamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pisanan me ing krus at mete ka babo na, inya balu mu ing kabaldugan ning kasakitan. Lumakad ka siping ding kailangan mamusan mangabayat a krus, at pagkaluban mung ditak mu man king kekang tetagan, ban atukyan da ka, o Ginu mi, manggaman kapilan. Amen. Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing tinape yang pamikeka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, ban para kekami maging tinape na ning altar ning bie mi. Pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi daralan mi, ayni ing kekeng sarili, Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang iting sakripisyung misan midaun king krus ban ilako ing kasalanan ning yatu, ikabus na ke ngeni karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Birian mu king ing tau dapat yang miligtas kapamilatan ning dutung ning krus. Ing dutung ning panganabu ning tau meging dutung ya naman ning keyang tagumpe. Nung nu mebating ing bie, karin mu rin mibalik kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ding koro ring anghel at ding sablang upaya ning banua, pupurian da at sasamban ing kekang ligaya. Milauk sana ing siwala mi king karela, kabang makiabe kami king dalit dang alang tuknang at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku, Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Ini ing gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at parangalan, o paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, pabilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, ika ing banal a tinape ning bie. Idala mu sana king ligaya ning kekang pamanyubling mebie ring taung inatbus mu kapamilatan ning dutung ning krus. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu